Tam no peb kuj tuaj txom nyem kawg, peb ua lub neej zoo nkaus cov me nyuam ntsuag na. Teb chaws no mov no, peb tuaj nyob teb chaws no peb zoo nkaus cov me nyuam ntsuag na, tsis muaj niam muaj txiv, peb nyob teb chaws no nyias ua nyias niam nyias txiv. Nyias tuaj me nyuam niam thiab me nyuam txiv. Pab niag Hmoob Nplog no es nyob tim Nplog teb, tug nyob qab teb qaum teb tuaj txog qhov no es cia li tsis kam mus tsev, cia li ua ib khauj khua no li na. Ces yuav nyob li no kom mus tas ib sim neej no es xyov yuav ua cas li. Peb tuaj txog es peb sawv daws tuaj los yog ua txiv na. Tus no tus pem no nyob Loob Xas, tus pem no yog Hmoob ua peb xam niam, tus sab tom no yog ua no Hmoob xam niam thiab. Tus no yog Hmoob Loob Xas na, tus ko no Hmoob Loob Xas, tus hnav tsho liab liab tom no Hmoob Loob Xas, tus qe hnav tsho txaij txaij yog Hmoob Roob Kuj Twm, tab sis kuv thaij tsis laib kuv. Ntes los muaj, qe los muaj, qab qaib los muaj, nej noj tau tus no nej noj dab tsi noj lawm. Tej ko muab kwj cia twb tsis noj. Noj tias no, ntses los muaj, me taum los muaj, me kua txob los muaj, me tob ntoo los muaj, me pob ntseg npua los muaj, me hnyuv npua los muaj, me lav los muaj, me kua txob dos los muaj tag nrho nyob rau qhov no na. Nej cov me nyuam nyob tim ko nej ho saib daim no thiab. Peb tuaj ua lub neej ntsuag nyob rau teb chaws no txom txom nyem na no. Es peb coj tsis tau nej sawv daws tuaj, nej txhob tu siab. Nej nyob twj tim ko zoo tshaj, cov tim no, cov tim pab no tshuav nej nqi tag nrho nyob rau teb chaws Nplog. Nej them nej nqi xwb na no. Pab no ntshe thaum ub luag hais tias noj mov txhob txhos caug no, noj mov txhos caug tshuav cov me tub me nyuam tim ko nqi, niaj hnub them tsis txawj tas na no. Los rau nej cov me nyuam nyob rau teb chaws Suav rau Thaib, peb tuaj rau teb chaws no zoo li no na. Zoo li no, peb tuaj nyob teb chaws no zoo nkaus cov tuaj ua ntsuag ciaj xwb na. Nej xav hais tias tuaj teb chaws no zoo tuaj no tab sis tsis zoo kiag os, nej nyob twj ywm tim ko zoo tshaj na, tsis tau khwv na. Xav rau qhov tau nyiaj ces kuj yog zoo thiab. Xav rau qhov ua tias tuaj es ua qhev no ces yog qhov no ces no kuv tus niam hluas tuaj teb chaws, niam tuaj teb chaws. Tus niam hluas tus niam laus hlub hlub tus niam laus tag. Tus no niam laus hluas, tus sab pem no nyob nram Vias Cas, tus sab pem nyob puag Xias Hauv Phas, sab Xam Niam teb. Peb tuaj nyob ke no, peb tuaj nyob ke, peb tsis txaj, peb tsis txaj chaw zoo li no. Es hais rau nej nyob tim ko na, peb tuaj txom nyem na, tuaj peb tej chaw pw zoo li no, peb tej khoom, peb tso plaws li no.